Hai, selamat datang kembali di Rest in Peace, masih bersama saya Agan Fadli. Di episode seputar horor kali ini, kita akan bahas tentang 5 suara aneh dan misterius yang membuat bulu kuduk merinding bagian kedua. Tapi sebelum kita mulai videonya, karena pembahasan dalam video kali ini kita akan membahas tentang suara-suara aneh, saya sarankan kalian menggunakan headphone ataupun earphone ketika menonton video ini. Dan juga saya sarankan jangan tonton video ini di tempat yang rame, tapi coba kalian tonton di tempat yang sepi dan juga gelap, biar deg-degan ataupun feel merindingnya lebih kerasa. Dan tanpa lama-lama lagi, kita mulai saja pembahasannya. And welcome to my world. Yang pertama, suara di basement rumah. Seorang pria bernama Smith sering mendengar suara-suara aneh dari arah basement rumahnya. Selain itu juga, pintu basement rumahnya itu sering tertutup dengan sendirinya. Padahal, Smith pada saat itu tinggal di rumahnya seorang diri. Nah, pada suatu malam, Smith mencoba untuk menelusuri asal-muasal suara aneh yang sering dia dengar itu. Namun ternyata ketika Smith sedang menelusuri bagian di dalam rumahnya, tiba-tiba dia melihat sebuah bayangan hitam yang berdiri di tengah-tengah rumahnya. Yang seketika itu membuat Smith kaget dan langsung berlari menuju kamarnya. Tapi ketika Smith akan menuju kamarnya, tiba-tiba pintu kamarnya tertutup sendiri. I don't like this. I don't like this at all. Is anyone here? Oh, Jesus. Who's on the door? Lalu keesokan harinya, ketika Smith baru saja bangun dari tidurnya, dia mendengar suara aneh yang sering mengganggunya itu. Dan juga, dia melihat adanya bekas jejak kaki yang masih basah yang mengarah ke basement rumahnya. Lalu Smith pun mencoba masuk ke basement rumahnya dan tiba-tiba suara aneh itu benar-benar terdengar. Coba kalian dengarkan baik-baik. Alright, I live alone again, and I hear what sounds like crying coming from the basement. I even called the police. They found wet footprints down there when I let them down there, so I don't know what to... Alright, let's just... You stay up here. Hello? What the is that? Hello? Hello? Yang kedua, suara nyanyian di rumah kosong. Nah, dalam video ini ada beberapa orang pria yang pada saat itu sedang mengeksplorasi sebuah bangunan kosong yang sudah tidak berpenghuni. Yang dimana pada saat mereka sedang mengobrol dan cuaca mulai terasa dingin, tiba-tiba mereka mendengar suara aneh dari lantai atas rumah kosong itu. Yang dimana ketika mereka mulai menaiki tangga menuju ke lantai 2, ternyata suara tersebut terdengar lebih jelas dan terdengar seperti suara nyanyian seorang. It's so creepy in here after all the rain damage.
So okay, so a pipe busted or what? Shh. Dude. Shh. You hear that? Dude, guys. Holy crap. Shh. What is that? Dude, let's get out of here. Dude, no. I'm not Dude, cool. we can't leave. This is our big find, dude. Are you serious? Yeah, dude. Oh, Jesus. It's coming from freaking upstairs. Then we gotta go upstairs. Why? We gotta go upstairs. You gotta be kidding me. Alright. Holy crap. I'm freaking freaking, dude. Holy crap, dude, what is going on? Namun ketika mereka mulai mendekati sumber suara tersebut, suara awalnya yang terdengar seperti nyanyian itu tiba-tiba berubah menjadi suara amukan ataupun suara seorang yang marah karena memang sepertinya merasa terganggu dengan adanya pria-pria tersebut yang masuk ke dalam rumah kosong itu. Tapi sebelum kalian lihat cuplikan lengkap videonya, buat kalian yang gak suka jump scare, saya sarankan untuk skip bagian ini ataupun kecilkan volume headphone kalian. Karena ada bagian dalam video ini yang bisa dibilang ya sedikit membuat terkejut lah. Tapi buat kalian yang suka jump scare, silahkan kalian fullkan volume earphone kalian dan silahkan kalian nikmati videonya. Yang ketiga, suara penyihir. Dalam sebuah video amatir yang direkam oleh seorang perempuan yang bernama Mary. Pada saat itu, Mary mendengar suara gerama nenek-nenek yang berasal dari lantai bawah rumahnya. Yang dimana memang rumornya pada saat itu, di tempat tinggal Mary, banyak orang bicarakan tentang sosok seorang penyihir yang katanya sering tiba-tiba masuk ke dalam rumah seseorang. Nah, ketika itu pun Mary mencoba untuk membangunkan suaminya dan memeriksa apakah suara yang dia dengar itu apakah memang suara penyihir ataukah bukan. Junior, Juniorcito. No, Junior, mi señora. Papi, levántese que es que otra vez están molestando. Sí, es que como no puedo dormir, veo la vida. Dios mío, Señor, guarda, descubre tu sangre preciosa, Señor, por favor. ¿Una bolita? Mira, ¿se están escuchando? Ay, Dios mío. Mami, ahora vamos a por ti. Pero quiérame, me da la mano con la permisa, no veo eso. El nombre de Jesús. No, espere, yo no quiero. Vamos a ver arriba. Cristo, Cordero de Dios. ¿Qué es eso? Nah, setelah kalian mendengar suara geraman dalam video barusan, kira-kira menurut kalian apakah suara itu suara nenek-nenek ataukah suara lain? Tapi, jika kalian perhatikan baik-baik dalam video tadi,
di bagian lantai bawah rumah Mary terdapat sebuah sosok bayangan hitam yang berdiri melihat ke arah Mary. Dan secara perlahan-lahan si sosok bayangan hitam ini mulai menaiki tangga. Namun sayangnya si sosok hitamnya ini masih belum bisa dijelaskan bentuknya ini seperti apa, karena jika kita lihat dalam video tersebut, sosok hitamnya ini masih kurang begitu jelas untuk dilihat. Tapi menurut kalian, kira-kira apa bentuk dari sosok hitam ini? Apakah memang penyihir? Ataukah mungkin makhluk lain? Silahkan tulis komentar di bawah. Yang keempat, suara tangisan La Llorona. Oke, buat kalian yang belum mengetahui apa itu La Llorona, jadi La Llorona itu merupakan spesies makhluk halus ataupun hantu yang memang wujudnya ini berupa wujud perempuan dan menggunakan pakaian putih yang berasal dari Amerika Latin. Atau bisa kita bilang kayak semacam kuntilanaknya Amerika Latin lah. Nah, dalam video ini ada seorang pria yang bernama Jose, yang ketika itu dia terbangunkan dari tidurnya karena katanya dia mendengar suara tangisan dari hantu La Llorona, yang sepertinya suara tersebut berasal dari atap rumah Jose. Coba kalian dengarkan baik-baik karena suaranya ini benar-benar bikin merinding. Ya desperté porque escuché unos pinches gritos. Son la 1 de la mañana. Se escuchan cabrón, Pero cabrón. No mames. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo con eso? ¿Qué es? Yang kelima, suara teriakan di bangunan kosong. Sebuah channel YouTube yang bernama Exploring with Darknet mencoba untuk menelusuri sebuah rumah kosong yang terbengkalai. Lalu ketika mereka sedang menelusuri bagian dalam rumah itu, pada saat itu mereka tertuju ke sebuah pintu yang terdapat tulisan Ghost Room. Kemudian mereka pun mencoba untuk mendobrak pintu tersebut dan masuk ke dalamnya. Dan ternyata di balik pintu yang bertuliskan Ghost Room itu terdapat lagi beberapa ruangan-ruangan kosong. Lalu pada saat itu mereka melihat sebuah ruangan yang agak sedikit mencurigakan, karena pintu masuk di ruangan tersebut ditutupi oleh sebuah tirai. Dan ketika mereka akan memasuki ruangan yang tertutup oleh tirai itu, tiba-tiba mereka dikejutkan oleh suara teriakan yang tiba-tiba saja muncul. Xem cái gì mới qua cái gì mới được thật cái anh rồi cái gì lebih sulit đi làm gì nó vừa xin đi vào hay xin đi con cái gì Dan mungkin itu saja untuk video seputar horor kali ini. Kira-kira menurut kalian apakah suara-suara aneh dan misterius itu, apakah itu benar-benar asli ataukah dibuat-buat? Tulis pendapat kalian di kolom komentar di bawah. Oh iya, kalau misalkan video ini cukup membuat kalian merinding, jangan lupa juga untuk share video ini ke teman-teman kalian, biar mereka juga bisa merasakan deg-degan ataupun merinding seperti yang kalian rasakan. Sampai jumpa lagi di episode berikutnya, dan selamat bermimpi buruk.